Di atas sa Hilongos guys, sa Pantalan. Ayan oh. Pantalan. So di ata nga rin oh. Wailain. Tao. Ayun oh, may isang tao diyan nakatalikod. Oh, dagat oh. Maonig dagat guys oh. Tanawan yung dagat. Taob. Taob guys. Ay mga gagmay basura oh. So mo na Pantalan diha oh. Ayan oh, Pantalan. May dagko kayong mga birds, so barko. Oh guys, oh nindot tayo din guys, oh. Nindot lang isuroy kay wa may init. Mo na nakaapan, nindot jud. Baktas naman ko diri guys. Dito. Oh, na sila yung mga pagkaunan diha or kung ano yang gusto nimo oh. So nindot man diri Ayun, labi na siguro gabi eh. Nindot ko diri Oh guys, kita nyo guys.